Direksiyonu tam sol yap dediğim zaman tam sol yapıyorsun. Tam sol yap. Bırak. Tam sol yap. Bırak. Tekrar. Zilin sesini duydunuz arkadaşlar. Bu aracın şarj kayışının ömrü azalmış, sertleşme başlamış, şarj dinamo bilyalı kasnağı bozulmuş, otomatik gergi ayar dediğimiz gergisi de bozulmuş arkadaşlar. Direksiyonu tam sol dayadığınızda bu ses gelir ve aracın sahibini rahatsız eder. Tabii ki aracın motorunun kendisini de rahatsız eder arkadaşlar. Hazır tam solda yaptıydı ya, bir de tam sağ yap. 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 Bu arada aracınızın